Nomenclature of cycloalkane. Cycloalkane is alkanes which carbon atoms are joined in rings. Cycloalkane, also known as saturated hydrocarbon, because it has the maximum number of bonded hydrogen and it only has a single bond. General formula for cycloalkane is CnH2n, where n is more than and equal to 3. Let's proceed to the nomenclature of cycloalkanes. So this table shows the structural formula and IUPAC names for the first 4 members of the cycloalkane series. So if the molecular formula is C3H6, the name will be cyclopropane. If the molecular formula is C4H8, the name will be cyclobutane. C5H10, the name will be cyclopentane, and C6H12, the name will be cyclohexane. Actually, the naming of substituted cycloalkanes is similar to alkanes. Okay, let's take a look at the first case. If only one substituent is present, it is not necessary to designate its position. So in this case, we have the parent name is cyclopropane, and there is a substituent there which is chloro. So the name of this structure is chlorocyclopropane. Okay, and then the second one, this parent name of this structure is cyclohexane, and methyl is substitute there, so the name of this structure is methyl cyclohexane. Next, for the second case, if there are 2 substituents in the ring, okay, so what we have to do is we need to list the substituent in alphabetical order, sama macam alkane lah. So the carbons in the ring are numbered either clockwise or anti-clockwise to give the lowest possible numbers for the substituent. So kita tengok structure yang pertama, kita ada cyclohexane parent name dan kita ada methyl dan ethyl di sana sebagai substituent. So E comes first before M. So ethyl tu kita akan letakkan sana angka 1, 2, 3, 4, 5, 6 lawan arah jam. So the name for this structure is 1-ethyl 2-methyl cyclohexane. Semuanya rapat, nombor dan perkataan kita letakkan dash. Next example, kita lihat di sana parent name dia adalah cyclopentane dan dia ada 2 substituent, iaitu kedua-duanya adalah kloro. So kita letak lawan arah jangka, ikut arah jangka, dia punya nilai akan jadi sama. So nama dia akan jadi 1,3-dichlorocyclopentane. Next case is when 3 or more substituents are present. Okay, what we have to do, we need to begin at the carbon with substituent that leads to the lowest set of locanes. So apa yang dimaksudkan dengan locanes? So mari kita tengok example ini. Okay, so dalam case ini kita ada 3 substituent, yaitu ethyl, methyl dan juga kloro. So dia punya parent name bagi structure ini adalah cyclohexane. Seperti saya nyatakan tadi, kita ada 3 substituen, kloro, ethyl dan juga methyl. So kita kena tentukan locanes bagi setiap substituen ini. So kalau apa yang kita belajar sebelum ini, kita akan letakkan kloro angka yang pertama, betul? So sebab kenapa kita letak kloro angka pertama? Sebab kita ikut alphabetical order. Jadi kalau kita letak kloro angka yang pertama dan kita pusing ikut arah jam, okay, kloro akan terletak pada carbon number 1, ethyl akan terletak pada carbon number 3, dan methyl akan terletak pada carbon number 4. Itu cara numbering yang pertama. So cara numbering yang kedua adalah kita mula daripada methyl. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sekarang ini kloro adalah pada kedudukan 4, ethyl pada kedudukan 2, dan methyl pada kedudukan 1. So bila kita tambahkan locanes ini, yang warna biru akan total dia jadi 7, yang warna pink total dia akan jadi 8. So dalam case cycloalkanes, kita akan pilih lowest set of locanes, iaitu 7 di sana. So meaning to say kita akan buat naming
berdasarkan numbering yang warna biru. So nama bagi struktur ini dia adalah 4-chloro 2-ethyl 1-methyl cyclohexane. Okay, so kita akan tengok pula contoh ini. So parent name dia adalah cyclopentane dan kita ada 3 substituent iaitu methyl, ethyl dan juga methyl. Sebab dia ada 3 substituent, kita kena tentukan locants bagi setiap substituent ini. So kita akan repeat benda yang sama seperti contoh yang tadi. So kita ada 3 substituent, ethyl, methyl dan methyl. So kalau ikut apa yang kita belajar sebelum ini, kita akan letakkan angka 1 pada ethyl sebab kita membuat alphabetical order. Okay, so dia punya locants akan jadi 113. Okay, tapi kalau kita letak angka 1 pada methyl yang single di sana, 1, 2, 3, 4, 5, maka dia punya locants akan jadi 3, 1 dan 3. Okay. Okay, so baru bila kita kira dia punya total set of locants, yang warna biru total dia 7, yang warna pink total dia 5. So meaning to say kita akan guna numbering yang warna pink. So nama bagi struktur ini adalah 1-ethyl 1,3-dimethyl cyclopentane. Okay, next case is when a single ring system is attached to a single chain with greater number of carbon atoms, or when more than one ring system is attached to a single chain, then it is appropriate to name the compounds as cycloalkyl alkane. So ceritanya begini, kita ada ring system di situ, cyclobutane, dia 4 carbon. Lepas tu kita ada single chain di situ, dia 5 carbon. Yang mana single chain ini dia lagi panjang daripada itu ring system. So meaning to say itu single chain akan jadi parent name, itu ring system akan jadi substituent. Okay, so kita punya parent name di situ adalah 1, 2, 3, 4, 5 pentane, dan kita akan buat numbering daripada sebelah kiri supaya itu substituent dapat nombor yang paling rendah. So nama struktur ini adalah 1-cyclobutyl pentane. Okay, the next case is when 2 ring system is attached to a single chain. Okay, 2 ring system is attached to a single chain. So single chain tu akan jadi parent name, itu ring system akan jadi substituent. Okay, so parent name kita adalah propan dan substituent kita di sana dia adalah cyclohexane. So cyclohexane bila jadi substituent dia akan jadi cyclohexyl. So the name of this structure is 1,3-dicyclohexyl propane. Okay, and the last example is when 2 ring is attached to each other. So macam mana kita mau tentukan siapa parent name? So kita tengok bilangan carbon dia. Cyclopentane ada 5 carbon, cyclohexane ada 6 carbon. So meaning to say cyclohexane will be the parent name. So cyclopentane itu dia akan jadi substituent, jadi nama dia akan bertukar jadi cyclopentyl. So the name of this structure is cyclopentyl cyclohexane. Tidak perlu letak numbering ya.